Loke ku mi a bisa durante mi presentashon awe tardi, kompará ku e otro islanan, akinan na Aruba tin hopi loke nan ta yama kasonan di bevelen tot betaling, kaminda ku kreditornan, kamen hendenan ku ta ku ta duna sèn na fiansa, ta ta pidi korte duna un òrdu na esnan ku a fia e sèn. Anto kompará ku e otro islanan, Aruba tin masha hopi mes. Anto esei ta mustra riba e problema di deuda. Dus ku hopi hende kinan na Aruba eigenlijk no ta gana sufisiente òf no sa kon pa anda ku nan sèn. Òf e ta bisa tambe ku e preisnan ta hopi karo, ta hopi halto. Anto ku nan tin ku fia pa fia pa fia pa riba fia. Anto ku mas i mas petishonnan ta drenta e ora ei ora ku nan no por paga. Dus e ta mustra si riba un problematica hopi mas grandi den nos comunidad cu simplemente e cantidad di casonan cu nos ta haya. Mi ta hopi contento cu tanto di parti di Ministerio Publico, di nos Procurador General nobo, di loke cu nos deken di Orde van Advocaten a trece dilanti y eigenlijk tambe loke cu mi colega Wesam a trece dilanti y mi mes tambe mi a Trese algu dilanti a base di kombersashonnan ku mi a hiba, un por ehèmpel ku miembro di direktiva di un organisashon di skol, kaminda ku e preokupashon ku e prokurador general ta trese dilanti pa ku nos hubentut ta enorme i nos tin ku hasi algu pa nos por prevení ku e muchanen di awe ta kai den gara di hustisia. Kemen kiko nos ta hasi aan de voorkant, parti dilanti pa pa prevení esei? Ami ta bisa pa medio di edukashon, señora Prokurador General ta bisa edukashon ta unu i nos tambe tin e deber i responsabilidat pa koregí, usa e poder di korekshon komo siudadanonan di e pais aki. Anto si tòg ora un dje mucha nei òf kualkier otro siudadano haña den un problema, mester por tin un nèt soshal pa yuda nan. Tambe e nèt soshal di abogasia. Anto esei ta loke e dekano di Orde van Advocaten ta trese dilanti. Mi ta konvensí ku kada un di nos, tantu wesnan, fiskalnan, abogadonan ta hasi nan bèst pa protehá e estado di derecho ku nos tin aki na Aruba. Anto p'esei ta hasi doló ora ku nos komo wesnan wòrdu tildá di ta korupto òf di wak nos no ta bisa ku por ta kasonan por ta dura hopi, pero si Bo wòrdu tildá di algu ku ta gará bo den e parti mas balor, ku tin mas balor di bo, ku ta bo integridat, esei ta hasi dolor. Anto e loke ku ègli mi kolega ta bisa ta, ser kouteloso ku sierto ku a bisa akusashonnan asina pa ku en todo kaso e poder hudisial.